Ngize nendaba allegedly hayi lo mshado hayi awumnandi yabo lo mshado lokuthiwa uGenu hayi awumnandi qobo Nkosi yami yazi umshado ukuthi njalo makuke kwakhona njengathi kuphanjanwa khona umuntu usethreatenisha ngokuthi yena uyawushiya lo mshado kanjani akithi izinto phela kuyahlala phansi sikhulunywe silungiswe ake ukuthi wena ngoba nakho kukhona ongakujabulisa ngemshadweni usuthi usiyawushiya umshado ungazange uzokhuluma hayibo kwahlini kodwa phela ke thina noma sifisa ukuthi umshado ungabhidlika akulula ukuthi ubhidlike ngoba iqiniso lithi abakwaGreen bayidinga ida iyabadinga abakwaGreen nasi uyabona nje ayikho into la eSouth Africa njengamanje encikisela njengale nto leya yeGenu kodwa into eyodwa eyenzakalayo lapho kulabantu bobabili bayadingana ida ayilutho ngaphandle kwale Genu abakwaGreen abayilutho ngaphandle kwale Genu they need each other these people because one mistake siphakathi siphakathi ngani zakwethu ene thina sangena singenile yabona this time sangena once we get inside hayi ngiyanitshela kolami lokubuya kaJesu qobo hayi kolami lokubuya kaJesu so nje icace ibhale into kuhle kwempahla yembuzo ukuthi akulula idayo yogcina ngokusabisa nje kodwa angeke iziphule out ngoba yona iyadinga ukuthi ihlangane nalabo abakwaGreen abanalutho ungenzani ngo24% ungenzani ngo24% ngoba bahlulekile benza lo msangana ababili bayawenza bethatha oAction SA nalezi indlovu zangakithi lezi inyoka lezi bekuhlanganisa konke nalokho okunye okungasile lokho okuningi bahluleka nakho lokho kwafika umkhonto wagwaza umkhonto noma ngabe kuthiwa ungekho kumkhonto kodwa vele babengebelungu ngoba abantu abaningi bomkhonto bebevotela ama red beret so nje ida kahle kahle sebengagwajisa ngoba bayagwajisa kodwa kulula kakhulu kwakaGreen ukuthi bangaya phambili ukuneda ida kuyomela ihlangane nobani ngoba ngeke ihlangane nomkhonto kuyomela ihlangane nobani ukuthi zibe yinto nje eSouth Africa angeke ihlangane namuntu akekho umuntu ohlangana neda ukuthi benze ukuthi bakwazi ukuphumelela benze isibali esiyanele ukuthi bakwazi ukuphatha la eSouth Africa so abakwaGreen yiba bangayidingile kahle kahle ida bayidingela nje ukuthi bakwazi ukuphusha imokolo zabo kodwa nje bese sikhuluma iqiniso abakwaGreen abayidingi ida edinga abakwaGreen nje bangayithathela ngisho bengathathanga ke MK bangayithathela nje lokho kunye ke mhlambe nama red beret babhesha babe right ida yothatha bani so uyiko nje ukuchunga ukuthi will pull out there is no pull out